Ha? Shoutout Anay, shoutout. Oh, shout out. Shoutout. Bibig shoutout. Hi Anay, hi Anay. Ay. Ah. Hindi ka mga taga Dumaraw din. Pabalik naman Ano mga ba idol. mga taga Dumaraw? Tito, watch and learn lang mga idol, oh. Hindi ka mga idol, to ha? Takas. Wow! Hindi ka agad, idol! Para na yun. Aran, idol! Huwag tulad-tulad ah. Huwag ah. Patay. Kahit anong gawin, idol, hindi ka saka. Hindi ka saka. Sige, Pag sige. mahapos tong paglusong natin, idol, kanina. Oh, so paglusong lang pero pag pasaka, mabrubudlayan idol. What? Okay, walang tulod-tulod. Okay? Tindog ah, tindog. Doon ka galing sa ubos. Okay? Alang-alang dyan, alang-alang. Idol, watch and learn. Okay? Pabalik na kami sa Dumalagba, idol. Galing Dumaraw. To. Whoop! Hindi pa ganun naka. Ara. Ay pa yun. Trail lang yung mga idol. Lang, idol. Joke lang yun. Ara. Sige. Sige. Weh, date lang. Kuhan mo. Sige. Ara na, ara. Wow. Ah. Okay. Ayun idol. Lagso na natin.